Rikch'ari hermanoy k'anqa qaparishanqa. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ay, kay chiquita mikhuna kasqayta wayk'urqusaq mana kani mikhunapis. Imata wayk'usaq rimon kawsana kanqari. Ima chay sonashanri? Sirena ninku chay sina sonashan. Ay, hallp'asina kuyurinqa imataq ventanas tusurishanqa. Doña Ino, lloqsimuy, lloqsimuy hawaman. Hallp'a kuyurimusqan terremoto hamunqa nin runas gravetaña escapashanku, hay lomasman escapashanku. Lloqsimuy usqhayta, Doña Ino. Ay, hermano, terremoto? Terremoto, ya, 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 kunita lloqsimusaq. Escapana, escapana, haqay limanta rina, haqay miq'anta, maypicha mana luz corrientes kashan chaypi, sino t'ipirakamaytan corrientes hap'asun chari. Kayninta, kayninta, haku, kayninta, kay miq'anta, miq'anta risunchik haqayman. Ya, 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 haku, haku, kayninta, haku, haku. Haqay wasi urmaykamushaña, pero haqay urmaykamushaña. Ari kaynin, kaynin, haku, kaynin, kaynin, awapun chay ladun risunchik, pay urmaykun, pay urmaykunña, ya, ve, kay urmaykunña, kay wasiqa, ya, apurata risunchik. Ay, kunan ña ch'inyanña manaña hallp'a kuyukuykanchik tumpasta kuyuykachishallanpuniraq. A ver, kutina, a ver, wasisinchisman imasta kunan pasan, imastataq urmaykunri, urmaykuytawan imasta chhaparanchik ari. Haku kutina, a ver, wasinchisman. Haku, hermano, haku, haku. Imasta kashan chaykunasta urqhukampusunchik. Ay, kay hinata kuna atiykusqapi kaykunasta urqhukapuna ari, kaykunasta tumpa sirvena. Ay, kay hina urmaykapusqapi wasinchikqa. Kunan kay wakin sirvejta urqhukapuna ari, haqay vecinos urqhushankuqa. Mana, kay p'uñusninchis karqa chaypis q'ala phirisqa. Mana sunchis kunari, kay hina llakiypi kanchari. Hermano, yuyarinkichu huk kutis predicarqa huk pastor haqay hamuq p'unchaykunapiqa yarqhay kanqa, hallp'a kuyukuy kanqa, unquykunas kanqa, hallp'a ikhakuykunas kanqa nirqa, Ari, uyarirqani nuqapis, pero nuqa astawan tataymanta, mamaymanta uyarillarqanitaq, paykuna parlakurqanku. Nuqa huknin cuartopi puyusharqani, mamaywan papasuywantaq uqlar cuartopi puñukus. Chaypi cuentakuqta uyariq kani nuqaqa, hallp'a kuyukuy kanqa, mikhunas manaña puqunqachu, inti laqhayaykunqa nispa parlaq. Mamayman willaq papasuyqa, tatay ajina willaq. Nuqa uyariytawan mana puñuy atiwaqchu, qhawaykachasqaypi nuqa hasta sut'iyaq kani. Ajina kunan chay tiempo hunt'akushan, ari kunan predicaqta kikin nuqa uyarillanitaq ari. Qan munasqa hermano, munasqa hermana, wakichisqachu kashanki Tata Diosninchikwan tinkukunapaq. Hamuq p'unchaykunapiqa tukuy imas uyarikun, yarqhay, guerra, aqwa, unquy, hallp'a kuyukuykunas, chay tukuywanpis preparakuy hermano, wakichikuy, kallpakuy hermano. Tiempo kanraq Tata Diosman chimpakunaykipaq hermanoy, hermana. Sayk'usqachu kashanki, kutirimiy Tata Diosman. Ari munasqa wawqi panay, tukuy uyarimuqkuna, kay mallqaykuta uyarispa ichapis qan piensaskanki, ichapis mana qan creeshankichu. Kayqa mana nuqaq nisqallaychu kashan. Kayqa Tata Diospaq palabranpi ajinata nin, kayta kunan ñawirisaq uyarinaykipaq chaychu. Evangelio San Lucas 21 t'aqapi chijllaynintaq kashan pusaqkaq chijllaypi. Chanta Jesús nerqa, allinta qhawakuychej, paqtataq pipis umaykichejta muyuchisunkichejman. Imaraykuchus ashkha runa sutipi hamuspa nenqanku noqa kani Cristo nispa, chay tiempoqa qayllaña amaña ari qhipankuta riychejchu. Wañuchinqanku maqanakusmanta, ch'aqwasmanta parlaykunastawan uyarispa ama mancharikuychejchu. Chay tukuy imas ñawpaqta kananpuni tiyan. Chaywanpis manaraq kay pachaq tukukuyninchu kanqa. Chanta nillarqataq uj nación waj nacionpaq contranpi uqharikunqa, uj reino waj reinoq contranpi qallanqataq, sinch'i hallp'a ikhakuykuna, yarqhaykuna, wañuchiy, unquykuna ima, tukuynejpi cielomanta t'ukuna señales mancharikuna ima kanqanku. Munasqa panay, munasqa wawqey, qan kay mundopi kakuyta munallankichu o manchayri hanaq pachaman ripuyta munankichu? Imatataq qan ninki kay parlayman hina? Qan piensankichu salvakuyta o kay mundollapaqchu qhipakuyta munanki? Kay pachapiqa waqaykunasqa llakikunaspis hamullapuni chay tukuywanpis purillaypuni Dios tatamanta mañarikuspa hanaq pachapi musuq llaqtaqa kay pachapiqa llakillapuni hanaq pachapi kawsamusunchis tukuy kusisqas wiñaynintinpaq Jesucristowan ñatinkusunña tukuy llaqllasqas puyus patapi may kusikanqa ripukunapaq ima llakita qhipakapupaq. Si astawan qan yachayta munanki chayqa, Visitariwayku kay Facebook nesta, YouTube nesta, Instagram nesta, kay programa Diosmanta uyarikuna sutiwan. Huktawan kutimunakama. Tata Dios saminchawasunchik tukuyninchikta.